Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Ajmir. Foila cúrut aijjar hóboror surki. Tuáne mari báca félai de híntu kessú Rohingya ókkolóre modot goijjé Turkiye. Rengunor adikar ókkolé mamala goijjé Musolman ókkolór hélaf. Hóboror kúlasa. Gelde háftar cúrut saiklon Murad tuáne mari bicí maincóre báca loi giyói de híntu kessú Rohingyar femili ókkolóre Turkir NGO uggúaye modot goijjé. Turkir NGO Humanitarian Relief Foundation hoóde IHH e Bangladecór kemot 1300 femilire 2300 peket hánar saman ókkol modot goijjé buli Humanitarian Relief Foundationor torfóttu statement niyolai hoiyé. Hánar modot goijjé de héçe bútore soil, tel, cona, moida, nun adde sini accíl buli hoiyé. Tuánor zoriya háñtzon maincór jan zai, aró 50 zonor uore zohóm faiyé buli Fuk Eciyar koordineitar Monbir Husaine hoiyé. Ar Kutufalong adde Baluhálir kemot 10,000 maincór góror sal urai loi giyói buliyó hoiyé. Kem ókkolór hóbor mozin ehón foijjonto bicí maincóttu modotor zorurot buli hoiyé. Rengunor Musolman ókkolé ebadot goríbolla bekanuni modorosa estemal gorór buli hoi atongwadi tuor ókkolé elzam lagai Rengunor Tegeda tounot modorosa duiyan gelde Eprilot bon gorí félabai. Musolmanor hás mac Romzan foóñiccé gaide foijjonto modorosa hín kúli no dede híanolla musolli ókkolé rastat tarawir nomás foijjíl. Rastat tarawir nomás foijjíl de híanolla Rengunor hókumotor zimmadar ókkolé Musolman ókkolór hélaf moddima goijjé. Modorosa hínot gelde 60 bosór lóti añára nomás fori aiyír, ar ehón bekanuni ebadot gorór buli hoi elzam lagai bon gorí félabai de hín kúli dibo buli hoiléyo hoóñtte kúli dibo de híanor thaim no hoór buli elakar Musolman ekzone hoiyé. Ar Vision sóiya ókkol beggúnore cúkuriya. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakatuhu. Press the bell icon on YouTube app and never miss another update. Press the bell icon on YouTube app and never miss another update.